يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول الله يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول الله يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء التي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله يا رسول يا الله انظرنا والمسلمين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه وعلى من به سلفنا الصالح وعلى من بشيخنا خصوصا إلى المصنف هذا الكتاب العالم العلامة مفتي جمال الدين بن المرحوم العالم العلامة الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وصوله وفروعه ومن انتسب السناد إليه بسم الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه بالدارين آمين
ketujuh daripada rukun sembahyang, yaitu sujud. Sujud di dalam sembahyang terulang 2 kali di dalam kita sujud. Ketika kita sujud itu disunatkan bahwa pertama, waktu kita sujud itu diimbayakan dahi lawan hidung. Dahi kemudian hidung kita itu dikarenakan di pasujudan. Nah, itu sunat. Jadi hidung kita itu sunat takana pasujudan. Hidung nang mancung kah, memitak kah, sama aja tak. Kemudian sunat sujud itu mata kita dibuka. Jadi waktu sujud itu mata jangan berpajam. Kalau misalnya sujud kita itu berbuka mata itu khusyuk. Nah, kalau misalnya sujud kita itu kada khusyuk berbuka mata, nah silahkan berpajam. Cuman nang sunatnya apa? Waktu sujud itu mata dibuka. Nah, kemudian waktu kita sujud itu hati kita ini mengingat kepada Allah. Artinya waktu sujud itu kita membaca sunat membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nah, jadi waktu sujud itu kita membesarkan Allah, memahasucikan Allah, kemudian meninggikan Allah daripada yang lain, menganggap besar, menganggap mulia daripada yang lain. Dan wa bihamdih, di waktu kita sujud itu kita memuji kepada Allah dan menghinakan kepada diri kita. Nah, jadi waktu sujud itu kita bujur-bujur membesarkan Allah, mengecilkan diri kita. Bahkan bukan hanya kita mengecilkan diri kita, tapi meniadakan diri kita. Apa maksudnya meniadakan diri kita? Bahwa sedikit pun tidak ada kebaikan di diri kita. Jadi kita ini kadang-kadang berisi kebaikan apapun. Sedikit pun kita tidak bisa melakukan perbuatan apapun, baik itu ibadah ataupun kebaikan-kebaikan yang kita lakukan, tanpa Allah menolong dan membantu lawan kita. Kenapa jadi kita kawa melakukan sembahyang dari kita berdiri, kemudian kita membaca macam-macam, kemudian kita rukuk, kemudian i'tidal, kemudian kita itu sujud.
sabarataan itu kada lain adalah anugerah daripada Allah. Jadi itu semata-mata adalah rahmat Allah, kasih sayang Allah lah, anugerah Allah yang diberikan kepada kita. Nah, waktu kita sujud itu kita harus merasakan, merasakan rahmat Allah, anugerah Allah, inayah daripada Allah. Jika kada ditolongi Tuhan, jika kada dibukakan hati oleh Allah, kita kada kawa menggawi sembahyang. Nah, jadi sujud ini dipraktekkan, diamalkan, dipraktikkan di luar sembahyang. Ketika kita sujud, kita besarkan, nang kita muliakan, nang kita agungkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Waktu kita sujud, nang kita anggap baikan itu Allah. Nah, kemudian kita di luar sembahyang, segala ibadat, segala kebaikan yang kita lakukan, tetap kita memandang itu adalah kebaikan Tuhan. Kita jangan merasa baik. Jadi hidup ini kita jangan merasa baik, jangan merasa mulia, karena kita sudah sujud. Apa maksudnya sujud? Kita sudah menghambakan diri. Arti menghambakan diri, kita mengakui bahwa pertama kita itu hina. Orang nang hina kada beisi kemuliaan. Kemudian di dalam sujud itu kita mengakui bahwa kita ini lemah, tidak ada punya kekuatan. Kemudian waktu kita sujud itu kita mengakui kita ini adalah orang nang fakir, tidak ada memiliki apapun, baik itu pangkat, jabatan, kedudukan. Nah, sudah kita jelaskan, iblis itu jadi kada maunya itu sujud karena merasa memiliki jabatan, memiliki pangkat, merasa memiliki kedudukan yang mulia di sisi Allah. Kemudian yang terakhir waktu kita sujud itu adalah kita menyatakan kita ini adalah hambanya Allah, yaitu kita ini adalah orang nang jahil. Nah, jadi nang kita miliki itu 4, nang mesti kita selalu amaliyahkan, kita praktekkan dalam keseharian kita. Dari pagi, siang, sore, malam, berputarnya waktu 24 jam, 4 macam tetal inilah nang mesti kita mantapkan, kita yakinakan, kita andak di dalam hati kita. Nang 4 ini, apabila nang 4 ini kita andak di dalam hati kita, kita ulah rutinitas kita, amaliyah kita, niscaya sifat-sifat nang kada baik di hati kita itu inya kada mau berhinggap besarang di hati kita. Nah, jadi nang 4 tadi apa? Merasa hina, merasa lemah, merasa fakir, kada memiliki apa-apa, kada berisi apa-apa, nah, kada kawaba apa-apa, dan kada tahu apa-apa. Kemudian kita itu adalah jahil. Nah, jadi hina, Allah nang mulia. Kita lemah, Allah nang kuat. Kita susah, fakir, kada memiliki apa-apa, Allah nang sugih.
Kemudian kita ini jahil, Allah nang alim. Nah, mudahan Allah Ta'ala membantu menolong lawan kita. Nang empat ini itu diamaliyahkan hari-hari. Jangan ada di dalam hati kita itu. Sebuting aja kita beisi lah. Sebuting aja kita beisi. Kenapa yuk? Rasa mulia, rasa hebat, rasa baik, rasa terhormat. Sebuting itu aja kita beisi. Nah, kita itu dibenci oleh Allah. Nah, dibenci oleh Allah, dan kita dianggap adalah manusia yang paling jahat kita. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasulullah, biasa dipanggil Rasulullah Humaira, yaitu istri Rasulullah Sayyidatuna Aisyah yang memiliki pipi yang kemerah-merahan, cantik luar biasa. Nah, Sayyidatuna Aisyah, beliau ditanya, wahai Ummul Mukminin, wahai ibu orang yang beriman, wahai Sayyidatuna Aisyah, kapan dan apabila seseorang itu dikatakan jahat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Artinya orang itu jahat, kada baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu dijawab oleh Sayyidatuna Aisyah, manusia yang jahat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah ketika dia memiliki sangkaan, perasaan di dalam hatinya, inya adalah orang nang baik. Nah, jadi hati-hati kita nih. Jadi munnya kita ini hendak jahat dalam pandangan Allah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah ayo kita merasa baik. Nah, jangan nih merasa baik, merasa mulia, merasa bagus pada orang. Nah, apabila demikian, maka kita itu adalah menjadi manusia yang paling jahat di dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebaliknya, kalau kita ingin menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah, dimuliakan oleh Allah, maka di dalam hati kita hendaklah jangan ada merasa berisi kemuliaan dan kebaikan. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah ini diantara nang kita amaliyahkan, nang kita praktekkan di luar ibadah sembahyang kita. Kalau sembahyang insya Allah kita sembahyang, nah prakteknya di luar sembahyang. Nah, itulah nang menentukan ibadah kita itu, ya kan, mudah-mudahan diridui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi apa ngarannya rukun sembahyang ini fikih lah, fikih. Nah, kita amaliyahkan, kita praktekkan, nah itu membuahkan akhlak di dalam hati kita. Nah, mudahan di hati kita inilah jangan merasa baik, jangan merasa mulia dari orang lain. Nah, itu sujud. Kemudian nang kedelapan rukun sembahyang duduk antara dua sujud.
Nah, habis sujud kita duduk antara dua sujud. Nah, ketika kita duduk antara dua sujud, posisi tangan kita itu di atas paha. Nah, tangan kita di atas paha. Di atas paha, di ujung lutut. Nah, di ujung lutut. Dan jangan tangan jari-jari ini jangan menutupi lintuhut. Pas di ujung. Ini umpama lintuhut. Nah, ujung jari kita ini mempas. Nah, di ujung kayak ini. Dan kedua-dua tangan kita ini terhurai. Nah, kayak ini. Nah, kayak ini. Tangan kita menghadap kiblat keduanya. Nah, jangan dibuka kayak ini, jangan. Dibuka kayak ini jangan, dan jangan menutupi lintuhut. Pas di ujung. Nah, kayak ini. Nah, dan menghadap kiblat keduanya. Nah, tangan kita. Itu waktu duduk antara dua sujud. Nah, kemudian apa yang kita baca waktu antara dua sujud itu, yaitu ada 8 permintaan kita kepada Allah. Jadi waktu duduk antara dua sujud itu kita bujur-bujur. Ini kan 8 macam permintaan kita lawan Allah. Nah, apa yang kita baca? Rabbighfirli, ya Allah, ampuni dosa ulun. Dosa ulun nang ganal, dosa ulun nang halus, ampuni ya Allah. Ampuni dosa ulun nang besar, nang kecil, dosa nang terdahulu, dosa nang akan datang, ampuni ya Allah. Nah, itu. Jadi waktu kita Rabbighfirli, kita meminta ampunan kepada Allah. Minta ampun lawan Allah. Dosa nang mana? Dosa nang terdahulu. Arti dosa terdahulu itu dosa nang sudah kita gawi. Nah, sudah kita gawi, minta ampuni lawan Allah. Dan dosa nang akan datang, belum lagi tergawi. Nah, minta ampuni lawan Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Dosa nang akan datang nang belum digawi itu kita memohon kepada Allah supaya diampuni. Maksud diampuni itu apa? Allah menutupakan hati kita supaya jangan tagawi dosa. Nah, itu. Warhamni ya Allah, curahakan rahmat lawan ulun nang luas. Rahmat pian curahakan lawan ulun ya Allah. Rahmat pian nang ganal nang halus curahakan lawan ulun. Nah, rahmat. Wajburni ya Allah, tutupiakan kekurangan ulun. Atau jar Abah Guru sakumpul, sugihakan ulun ya Allah. Nah, jadi waktu sembahyang itu luar biasa permintaan kita. Wajburni ya Allah, tutupiakan kekurangan ulun. Bahasa kita tuh jak ibarat pakaian itu rabit, minta tambaliakan. Nah, jarabah guru sakumpul minta sugihakan ulun ya Allah. Nah. Warfa'ni ya Allah, tinggiakan derajat ulun dunia dan akhirat. Nah. Warzuqni ya Allah, berikan ulun rezeki daripada khazanah simpanan pian ya Allah, zahir dan batin.
Nah, jadi rezeki ini kita minta zahir dan batin. Zahirnya di dunia, ya kah? Nah, kemudian batinnya hati kita ini selalu syukur kepada Allah. Selalu syukur, itu rezeki batin. Belanya kita kawa hidup ini bersyukur boy, berarti kita diberi rezeki batin oleh Allah. Hidup ini kawa sabar, diberi rezeki batin oleh Allah. Nah, kawa kita ini paham mengerti lawan segala takdir Allah, perbuatan Allah, berarti kita itu untung diberi rezeki batin oleh Allah. Nah itu, makanya orang-orang soleh itu ketika mereka itu urusan dunianya mereka itu rendah, dunia mereka kada seberapa, sederhana, itu kada maulah mereka itu duka cita dan sedih. Kenapa? Karena mereka itu masih kawahimong dan gembira. Gembira hati mereka, kada ada duka cita, kada sedih. Kenapa? Karena Allah memberikan kepada hati mereka yaitu rizki nang batin. Nah, kawa menerima berian Tuhan nang sedikit itu rezeki batin karena. Nah itu luar biasa. Kawa menerima nang dibagiakan Tuhan, kawa qanaah, kawa ridho dengan apapun nang ditakdirkan Allah lawannya. Jadi orang soleh itu selalu gembira, senangnya. Kenapa? Karena nikmat Allah Ta'ala itu melimpah ruah diberiakan lawaninya. Nah, rezeki. Jadi rezeki itu ada zahir, ada batin. Makinnya zahir batin, untung benar itu. Ya Allah, zahir diberi oleh Allah, batinnya pulang bersyukur. Nah, itu nikmat kedua-duanya. Ya kalau fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan nang mana lagi nang kita dustakan. Nah, ya Allah, nang kita ingkari, nang kita dustakan ada. Nikmat Allah Ta'ala itu lengkap zahir batin. Makanya manusia nang mereka itu hina di sisi Allah, terhijab mereka itu dengan nikmat-nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka itulah orang-orang nang hidup ini tidak merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah. Jadi mun bahahakunan kita nilah, mun bahahakunan nilah, mun bapilih-pilih, mun bahahakunan hakun diberi rezeki batin oleh Allah daripada rezeki johir. Kenapa? Karena rezeki zahir ini kadang-kadang maulah kita itu tadinding lawan Tuhan, lupa lawan Tuhan. Diberi sedikit kada cukup, belum diberi menggerutu. Diberi banyak lupa. Nah itu kita rezeki batin ini yang penting lawan kita. Diberi panas, alhamdulillah. Nah, itu rezeki batin. Rezeki batin diberi. Beda kalau orang kada diberi rezeki batin oleh Allah, hatinya itu mengeluh. Ketika didatangkan panas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, panas subhana kayak ini. Nah, itu. Hati-hati kita lah. Sudah ulun sampaikan berulang-ulang tuh. Kita hidup ini pala bola jangan sampai mendikti Tuhan, menyindir lawan Tuhan.
Hati-hati itu kita. Runtuh iman. Runtuh iman. Hati-hati kita nih. Banyu dalam ngalih bana kayak ini aja. Dalam banyu ngalih bana kayak ini. Itu bahasanya nang kayak ini kada cocok nang dijulungi Tuhan lawan kita. Tuhan, tak salah pian manu banyu dalam nek. Itu bahasanya. Imbah surut panas harinya pulang, panas kayak ini jar. Jadi Tuhan maumu apa? Bebanyu salah, panas salah. Nah ini nih. Nah inilah hinanya orang yang kada diberi rezeki batin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang diberi rezeki batin nih oleh Allah itu inya tenang hidupnya, tenang nyaman. Kada tapi menggaduhi gawian dan urusan Allah Ta'ala. Jadi gawian Allah Ta'ala di dunia ini jangan dipahuwali. Mudahan iman kita ini dikuatakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Iman kita ini harus mantap boy. Iman kita ini harus mantap. Kuat-kuat iman. Jangan bulat lonjong, jangan. Bulat-bulat iman kita lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Karena kita ini mati hendak baik. Nah kita ini hati mati hendak baik beriman. Kada ada jalan, kada ada lurung orang nang mati hendak beriman itu terkecuali menghilangkan suudzon kepada Allah. Bilanya kita nih masih suudzon lawan Allah, kada kawa kita mati beriman. Nah ngalih kita nih mati beriman. Nah oleh karena itu kita ini husnudzon billah, baik sangka aja lawan Tuhan. Nah, baik sangka lawan Tuhan. Nah mudahan Allah membantu menolong lawan kita. Nah kemudian warzuqni wahdini, ya Allah beri ulun ini hidayah, beri ulun ini petunjuk, ya Allah bimbing ulun. Nah jalanakan ulun di jalan pian. Wahdini, ya Allah ulah beri ulun ini petunjuk, jalanakan ulun ini apa di jalan pian. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi meminta petunjuk inilah itu hukumnya wajib. Nah jadi kita meminta lawan Allah. Jadi waktu kita ihdinas siratal mustaqim, nah di dalam hati kita ini minta Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu menuntun kita. Tanpa pian ya Allah menuntun ulun, maarahakan ulun kepada jalan pian nang baik nang lurus, ulun kada kawa. Tunjukiakan ulun. Makanya hidayah itu mahal. Hidayah itu larang, mahal lawan kita. Nah jadi kita minta petunjuk ihdinas siratal mustaqim. Jadi waktu kita membaca Fatihah itu pala bola usahakan kita khusyuk di situ. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tuntun ulun di jalan pian. Jangan diubah ulun ke arah jalan-jalan nang lain. Bimbing ulun ya Allah dengan hidayah pian. Nah mudahan kita ini selalu mendapat hidayah dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kawannya hidayah apa? Taufik.
taufik itu yang penting juga sebenarnya. Nah, taufik itu apa? Bantuan Allah. Walau orang sudah diberi hidayah, kalau kada diberi taufik kada kawa jalan juga. Nah, itu. Jadi 3 nang larang nih pian lah. Pertama tuh hidayah, taufik, inayah. Ini 3 nih larang benar pian. Lah, larang benar ini. Hidayah, mudahan diberi petunjuk, dibuka hati kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Mau hendak imbah itu nang kita hadang lawe taufik dari Allah. Ini kayak pian-pian berataan nena, hidayah diberi, taufik diberi. Alhamdulillah. Kalau orang semata diberi hidayah aja, kada bakalan kawa inya ke masjid ini. Walaupun sakilan aja pada masjid tuh, tapi Allah kada memberi taufik, kada bakalan kawa. Pian alhamdulillah kada sakilan lagi. Nah, ya Allah, beberapa kilan mungkin pian beratus-ratus langkah, tapi nangaran Allah memberi taufik, memberi hidayah, pian kawa kemari. Alhamdulillah. Jadi larang ini pian. Makanya kita berdoa, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa. Nah, ya Allah beri ulun hidayah wat tuqa, pertolongan pian. Munnya ulun kada ditolong, ulun kada kawa. Nah, sedekat apapun, sejauh apapun kita ini tanpa taufik Allah kada bakalan kawa. Kada ditolong Tuhan. Ya paribahasanya tadi, ini masjid nah sakilan aja. Ya to sakilan nih kada kawanya ke masjid itu dengan alasan nang macam-macam alasannya. Intinya apa? Allah kada memberi taufik lawan dia. Makanya kaidahnya kayak ini, setiap orang diberi taufik oleh Allah, orang tuh dapat hidayah. Setiap orang dapat hidayah, belum tentu diberi taufik oleh Allah. Alhamdulillah, bersyukur aja kita lawan Tuhan. Alhamdulillah. Sudah ulun sampaikan minggu nang pabila tuh amalan nang spektakuler. Nah, paham lah pian tuh. Nah, ulun kada paham juga itu. Amalan nang paling mujarrab, amalan nang paling mantap, nang paling top, nang paling apa ngarannya tuh. Nah, itulah paling hebat sudah. Supaya dosa itu diampuni oleh Allah, duduk di majelis taklim. Itu amalannya. Dan mun hendak amalannya nang paling banyak, ibadah sunatnya lebih daripada ibadah sunat, duduk di majelis taklim. Lebih afdal daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Tahanlah 1000. Nah, 6 rakaat aja mengarekot lintuhut sudah. 6 rakaat aja ba'diyah 2. Ya kalau sembahyang taubat 2, 4 deh. Sembahyang hajat pulang 6. Menggawi 6 rakaat ini nah sama berumur 60 tahun penuh dengan ibadah. Tapi nang 6 rakaat ini tidak akan bisa dikerjakan oleh orang tanpa Allah memberikan taufik dan hidayah. Awak sehat aja. Ya kalau
awak sehat, duit banyak. Ya Allah, apa kurangnya lagi diberi Tuhan? Tidur nyaman, melihat nyaman. Apa kurangnya lagi? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Intinya bersyukur aja lagi. Kita nih akan merasakan nikmat itu bernilai dan berharga ketika kenikmatan itu ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba aja pikirkan itu. Bila nikmat itu ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala, kenikmatannya, di situ kita merasakan berharganya nikmat itu. Sehat nena, batis kau berjalan, tangan masih kau maayun, mata masih jernih kau melihat, telinga jelas mendengar, tangan batis kau berjalan, nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tapi bilanya sudah ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala, waktu nang kita diberikan nikmat kenyamanan oleh Allah, kita itu berpoya-poya, beloya-loya, kada disyukuri oleh Allah, ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, baru di situ kena hanya berucap, kena mungkin di dalam hatinya bakaretek, kena hendak kayak akunya, hendak kayak aku, cuma kada kawa beis kaya lagi je orang bahari, berjalan kada kawa, maaf ulun nah, berjalan kada kawa lagi, mata sudah kabur, tulak ke masjid tak ke belakang sana, hendak ke masjid tak badang parumpok sana, ada apa lagi. Nah, jadi kita ini mudah-mudahan kita ini lah, nah, diberikan Allah Subhanahu wa taala petunjuk, hidayah, pertolongan oleh Allah. Wa'afini, ya kah? Ya Allah, selamatakan ulun daripada mara bahaya, hindarakan ulun, selamatakan ulun, apiatakan ulun. Apa nang kita minta perlindungan lawan Allah, dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala sifat kesabaran di dalam hati kita. Ini ngatakan kita pala bola nangaran ujian, cobaan, bala, musibah itu selama kita hidup di dunia itu pasti. Ad-dunya darul bala. Dunia ini tempatnya masalah, tempatnya bala, musibah. Nah, cuman sebuting kita meminta lawan Allah, wa'afini, ya Allah, jangan hilangkan sifat sabar di dalam hati. Biar aja bala, musibah, ujian macam-macam, tapi sabar itu kada hilang. Nah, itu mulia. Kenapa? Karena kita hidup ini wajib sabar. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wa'fu anni, ya Allah, ampuni ulun, maafi ulun. Ulun banyak kesalahan, ulun banyak kekeliruan, ulun banyak keteledoran, ulun banyak menentang lawan pian ya Allah. Ulun banyak berpaling lawan pian ya Allah. Wa'fu anni, maafi ulun ya Allah. Ulun banyak lupa lawan pian, ulun banyak mengingat nang lain. Bahkan ulun kadang-kadang maitihi kebaikan-kebaikan di diri ulun aja, maitihi kebaikan pian tu kadada. Nah, ini nang kita itu meminta ampun di dalam antara dua sujud kita itu. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini nang bisa kita baca. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat pian berataan. Insyaallah malam Selasa nisfus Sya'ban. Nah, jadi ulun malam ini minta maaf, minta halal, minta ridho dunia akhirat lawan pian berataan. Ulun yakin ulun ada salah, ada kesalahan, ada dosa lawan pian lah, baik secara zahirnya ataupun batin. Nah, ulun minta maaf, minta halal, minta ridho lawan pian. Berilaan kita berataan, karena kita berharap malam itu Sya'ban kita kadada bermasalah, ya kah? Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.